Terangpi ahem kechengsi sining recho avophong karkli. Lakha sirkep Amreng constituency EM Rina Terangpi amethang ahem along kechengsi sining recho avophong karkli pon pado. Pini Langmepi Basa Ingleng arong amekar Lunse Ingleng mate KAAC EM Rina Terangpi ahem along luru ase, phongrong ase mate sining recho karkli kaphejo along KAAC CEM Tuliram Ronghang, EM Mongol Sing Timung, EM Prabhat Chandra Taro, MLA Rupsing Teron, MAC Pawan Kumar Rai, Sarthek Ramsa lapen kethe keding atum chetongdun pen ardi chipidun rinti. Bangso amei along pherangke atum pen sining recho karkli akurusar pen pachini pon ateng ke vomut vokan ta mesen pusi pachini pon. Lapen Lunse Ingleng pen kaningje pon ke bang suri pho sosi armung atum aphan pacho pajun ponpo pusi ningje pon. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. To pini ladak nelitum Langmepi Ingleng arong, Ingleng hem lo dak nelitum, nelitum lo. Chojun karkli along lake nelitum kadokave ining karong pensi arkli ponlo lapen vomut vokan lapen kadokave ta vong thin, longhong thin kadokave ta mesen lapen kevangji ta mesenji pusi nelitum ning chethe ponlo. Lapen ako nanglitum along kechengsi nangtum la vophong kecho echeng lo ke di? Oh, kalang lo, kalang, kalang, kechengsi lo lake. Laso along komatsi nangtum along abisi nangcherapdun? Ladak bidisar ke ne ke neli lo, nelisi, nelitum si akleng keba rolo masi he, lasi bisi koi nelitum advice pilo. Nangtum media person atum aphan, pini nelitum ove mate nelitum akesar avophong abang kejut-et pen non nelitum ove kimi, nelitum asomar atum pini kechengsi avophong iklo. Lasi pini sining recho lapen birne harata lahai ahirjume pen neli ne kadokave aphan neli chepatir pipon, laso amei mate laso achojun amei chepatir ponlo. Lasi neli nangtum through pen kadokave dak nangchetongdun atum aphan an aphan ta ning aklong pen suri suri akardom neli pajirlo. Neli kadokave aphan ahoklo, neli nemethang amatsi adon adon chedam un-e pulo seta dam un-e pen neli media along ta neli pachini do. Lapen ajahak atum aphan ke jirpo jirpi aphan ta nangthan pitha puta do, ajahak adim me chedamlo he. Than neli ta ke-un-elo seta un ane kapali aphan ne bor-i bor-ilo, lasi pini ta ongdung arasi neli chetheklong amat neli ning chekarongpik anlo. Amat nelitum hem isi don rap rong isi kachingvai lasonlo. Mane ahin ahin pen ta nangchetong atum ta do, amat keklem kedam itum ning si amat ingsamjin pen le klempon nang, chopon nang, junpon nang, arnam aphanta ning pangsampon nang, rat aphanta ning pangsampon nang pusi nelitum kachesik do. La-anchot. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta vang pusi alam arjulongsi ko-ansi ahok ahok lo? Ahok, nelitum penanso si damlo. Amat alangliphan chetongdam pen poho hor nelitum chupidam. Nangchetongdun vek nangji pusi pulo. Lapen lachot kali kadokave hadak council a-team, EM lapen MAC kadokave aphan pen officers atum aphan anta hang. Pini bangso amei along bang suri ko-an armungsi chetongji pu nangli ning thelo? Edeke kachetongji pu abang ke hedi chetong-oi pulo, the non isi abang ke lasonlo jo Ganotsav pini do, officer atum pini pen osomar atum nangdunlo aphan ta asapsup katikuk dukok tahai. Non heta Hamren DC phu nanglo pusi pu neliphan hala Baburam Teron chairman aphansi nangthan pitha pu. La Amri si damji pulo he. Amatsi Ganotsav do aning pavai-edet tha pusi son abirta do. Lasi lason thakthak prai officer atum ke dokok tahai. Sitame nanglitum ahin pen bang ko-an aphansi kecho kejun ke kachesik iklo? La-an ke nelitum pu kachesik bang suri pho throk bak aphan chesik do. Arlo lapen akan amut amepi kindi ta ave, ehem ta Langmepi lo. Lapu anchot ko neke. Vophong ko-an lo pini kan? Pini ke nepo avophong abang jut-etlo, neli vo atum avophong lo. Korte bang ko-an lo, kedo ta vophong isi avelo. Pini komat ahem lo, sikat ke? Ingleng he. Bangso achojun Aphan kopisi Arleng lam pen pu, kopi avo phong pusi pu lang? Aphan avo phong Somcheng lo. Somcheng, Somcheng. Lapen labang ke sono pute ho. Ladak kopipi asonsi kenang lo? Ke Luru, Phongrong, Babamung. Babamung mukha he. Dak an labang. Than, than, than. Okay. Dak ke nelitum la anam kachechak lake Bap Amung do, lapen kenang ke Phongrong, Chorleng, Chehilobor, Mirtaksu, anpen ke Phutanang, Alangtung, anpen Luthenang, Tarsing, laso ala ancholo. Labangso karkli along. Ladak longver abang lapulo. Labangso karkli along vo jon ko-an lo kenang lapen ako longhong jon ko-an lo kenang? Dak longver abang ke vo jon, longhong jon. Ajeng pulote Birni longjon, dak ta vo jon. Longhong jon. Vo jon, longhong jon. Lapen ako sar do ma nangtum? Sar do. Ho lo. Ho lo ke. Lapen ako labangso karkli along nangtum anihu kong komat lo? Nelitum anihu kong ke Mohon Teron. Mohon Teron. Konat lo alang? Alang Pirong kemi. Lapen ako nanglitum ladak pini karkli kachepho along pachipahemphu komat aphansi kehang? Nelitum longri habe kong aphansi, methai along mane longri longpat nangpachedondunji, hanthu mehek nangperondunji ke nelitum longri habe kong do, alanglisi nangdunlo.